Singila, singila ala connecté, ala sukpe. Ngoi ti limo ti e alingbi awe. Ala kangbi limo so, ala kangbi ni, tongana ala yeke baa e na ngoi so, ala sukpe. Baba, mama, ita molenge ti Beafrika, ala sukpe, ala ga si ama tënë ti kodro, tongana ala yeke mai, tongana ala yeke na gbe ti limo so, singila. Ngoi titene e vunga sango alingbi awe, ala kangbi limo ni. Ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara. Ala kangbi ni, ala kangbi limo so. A-ita molenge ti Beafrika, ala kangbi ni gbani gbani, gbani gbani, ala sara lege oko tongana mbi. Ala kangbi ni kozoni si to nda ti vungango sango ti e. Singila. Mbeni ye so mbi ti fa na ala, ala baa ya ti ando so, a iri ni atene ayeke parc, ala baa ni. Parc. Ayeke ndo so tongana mo zo mo sara kua, mo ye ti wu tere ti mo, wala mo ye ti kpe yanga da ti mo, wala mo ye ti kpe popo ti azo titene mo ga mo baa gbe ti mbeni keke, mo duti, mo wu tere ti mo, mo baa ye, mo yeke wara ni. Ala yeke baa ando so. Akeke so e yeke na ni na ya ti ngonda kâ. Na ya ti parc so ala yeke wara ando so zo apeut ti duti awu tere ti lo daa. Ala yeke wara ye so a iri ni atene lac artificiel. Ando so kue so Nakombo ahinga ni. A-ita ti mbi, amolenge ti Beafrika, akota zo ti kodro ti e so kue so ama na mbeti na kodro wande, ala yeke na ada ti ala ge, ala yeke na amolenge ti ala ge, ala yeke na asewa ti ala kue ge. Touadéra, lo yeke na asewa ti lo ge. Mbeni molenge ti lo so ayeke ge, même si ye asara lo so, lo mu lo kinda na Bangui kâ na loro. Lo yeke na ambeni amolenge ti lo ge aussi. Lo yeke na asewa ti lo ge. Apremier ministre, akota zo so kue ayeke na asewa ti ala ge. Mais mbi hunda tere ti mbi, mbi tene, est-ce que lakue ala baa mbeni parc, mara ti parc tongaso kâ? So mbi fa na ala so ayeke parc ti ya ti kete kodro. Mbeni kete kodro so ayo na kodro sese ti Poto, na Paris. Baa parc ni laa, ala baa ni ma ita. Ala baa parc so. Ayeke na plus de 600 kilomètres ti Paris. Ngonda laa. Mais azo ti ngonda, est-ce que ala yeke na nzara titene ala gue na Paris? Est-ce que lakue ala ma atene azo ti kete kodro ti Paris ge asara rébellion contre Paris? Non. Parce que ye ti ala ayeke wara ala ge. Mais na e kâ gi na ya ti Bangui oko, ala fa na mbi mbeni parc ti Bangui. Parc oko ti Bangui so ala hinga. Hein? Ala fa na mbi mbeni parc oko. Même Fidèle Ngouandjika so kue asara tënë so. Lo ma na mbeti na Roumanie, lo sara a-ita France na nyen ge. Roumanie so lo ma na mbeti kâ so. Afa comment azo ayeke baa comment ayeke lekere kodro. Pourquoi ti ti ni ayeke lekere ape? E sara nyen ti zo wa? Ye ni so ayeke gi nyen? Fidèle Ngouandjika, mo so mo yeke wamungo wango ti gbia ti kodro, mo yeke tene tënë na mê ti gbia ti kodro, mo yeke tene ka nyen na lo kâ? Tënë ti nyen laa mo yeke tene na lo kâ au juste? Si même parc apeut ti tene ape, mba ti mo so mo na lo ama na mbeti na Roumanie oko so ayeke Nakombo so. Donc ye ni ala na Roumanie ni kâ ala buba bubango si ala peut ti tene ye ni so ala ga ma na kâ so aga lekere na kodro ti ala ape. Nda ade gi tënë ti zongango zo, gi tënë ti ngonda ti zo, tënë ti so laa ala hinga tene ala tene même ti lekerengo kodro kue Fidèle Ngouandjika, ala hinga ti sara ape. C'est quoi le problème? Acour magistraux so tout mo sara na e so, oui. Mo tene lani, Bozizé laa ayeke tongaso, Bozizé laa ayeke ma azo ape, azo ayeke zo gi aye tere kâ, que mo laa mo yeke ka gi aye ti azongo tere. Bon, so mo laa mo yeke na tere ti Touadéra, mo yeke sara tënë na mê ti Touadéra, mo na lo ayeke na mandioka, place ti mo ayeke na tere ti lo, tongana zo aga duti na place ti mo lo tumba zo ni so, gi mo laa lo yeke ma mo so, tënë ti nyen laa mo yeke tene na lo au juste si lo ma lo sara ni ape si kodro ni ague ti linda du tongaso? Ti so tongana mo laa mo yeke mu na lo wango ape, mo yeke conseiller spécial ti lo ape, lo yeke ma mo ape si e tene oui, mais lo yeke ma mo tongana micro. Hein? Lo yeke ma mo tongana micro, Fidèle Gouandjika. Bon, lo yeke ma mo ni tongana nyen si lo sara kua ni ape? En dehors ti mo tongana lo peut ti ma mo ape, zo laa lo peut ti ma lo? A-ita ti mbi, ala comprendre que akangbi limo so, e sara tënë ti kodro so mbi tene so ayeke sioni pepe. Parce qu'il faut asi mbeni moment, il faut e comprendre. Parce que même si tongana lo yeke ma Fidèle Gouandjika ape, ou lo yeke ma lo si lo sara ye ni alingbi na ni ape, ça veut dire qu'il y a un problème. So e acentrafricain doit ti comprendre que gestion ti kodro ahunda ambeni atact. Donc ayeke na e titene e proposer aussi tene kodro ti e ague na dawa. C'est pour ça que e yeke sara alimo so. Ayeke combat de personne pepe. Mais ayeke ye so e ye titene kodro ti e ague na dawa. Ala kangbi limo, ala kangbi ni. Ala kangbi ni gbani gbani. Ala tokua na ndö ti Govo Sango, na ndö ti Litro Singa Sango, na ndö ti Lenga Sango. Na ya ti abongbi ti patara na ando so kue azo alingbi ti bongbi daa ti ma tënë ti kodro, ala kangbi ni awe. Tongaso e londo titene e vunga sango ti e tënë laso, limo ti e ti laso. E sara tënë kozoni na ye kue na ndö ti Angola. Angola so ayeke na laso so mbi na ala yeke sara tënë, kodro sese ti Angola, mbeni patara ayeke tambula kâ na ndö ti kodro ti e. Ayeke kota tënë e yeke sara tënë na ndö ni. Use tënë ni, e yeke sara tënë na ndö ti drame scolaire. Na ngoi so mbi sara na ala tënë na senda gigi, bira ayeke kâ tënë ti so azo ayeke tiri kota bira na popo ti ala ti ga. Ko mokonzi ti senda gigi so titene recteur ti université, bira ayeke kâ. E sara tënë na ndö ni. E sara tënë na ndö ti a-école privée, tënë ti so atënë awu mingi. E yeke sara kete mo atënë na ndö ni hio tongaso. Après e sara tënë na ndö ti baccalauréat, ala hinga jusqu'à actuellement amenge ti kodro asara bac ape, hein, et pourtant aprofesseur, adocteur laa ayeke na li ti kodro ti e. Ala tene nga na e atene fade ayeke azo so ahinga ndo ape si, mais ala wani ala laa ayeke fa mbeti. Mais azo ni asara bac na ngoi so ape wala ala yeke sara bac ni laa wa? Fadeso Fidèle Gouandjika ayeke ge so lo yeke tene ande na e. Ota tënë ni e yeke sara tënë na ndö ti affaire ti Lédio so e zi yanga ni kete. Na ndangba tënë ni e yeke sara tënë na ndö ti général Ripou. Bienvenu Zokoué, tënë ti ada so. Conclusion ni fade e yeke sara ande ouverture titene que à partir kekereke e yeke zi yanga ti dossier na ndö ti Harouna Douamba. Baa tënë ni aye tongaso. Ala ma mbi nzoni. Tongana ala ma mbi, ala tokua na mbi 5 sur 5. So ti fa tënë Kerembese baa e ma mo 5 sur 5. Ala ma mbi, ala tokua na mbi 5 sur 5 ti fa so ala ma mbi. Mbi gbu gere ti ala 5 sur 5. E na peko ti 5 sur 5, ye so mbi ke hunda na ala ayeke titene ala tokua na mbi salaire ti mbi. Biani. Parce que lani na ala e sara limo so ala tokua na mbi salaire ape, ala londo ala hon. Ayeke normal ape. Atokua mbi salaire ti mbi biani. Tongaso mbi hinga mbi tene baa, ye ni ayeke na lege ni. 5 sur 5 et puis na salaire ti mbi. Voilà, Germaine Doakla atene ye ni ayeke na lege ni, lo yeke na mbage ti kodro sese États-Unis laa, Amerika. Ala tokua ni na salaire ti mbi biani, parce que après mbi ke embrouiller zo encore ape. Voilà. Ala yeke mingi so ala ko kapa. Ye ni na lege ni molongo na molongo ni. Ala tokua limo so na gbia ti kodro Fidèle Gouandjika. Tokua ni na gbia ti kodro. Azo so comme na ala yeke bongbi ka na mandioka, ala yeke su bio so, tokua ni na ala Fidèle Gouandjika. Tokua ni na ala. Azo si sungo bio na manzo tokua ni na ala kâ. Et puis amolenge ti kodro titene ala hinga atene baa ye ni kue ayeke na lege ni molongo na molongo ni. Voilà. Ala ma awe. E to nda ti limo ti e titene asango so e tene e yeke na ni titene e vunga, e yeke vunga. Agba ti a-ita amolenge ti kodro atene mbi atene kerembese. Parce que na ala tongana zo alondo titene atene tënë ti kodro, atene afuta kerembese awe, laa kerembese ayeke tene tënë. Est-ce que la oko apeut ti futa zo titene lo tene taa-tënë? Mais tongana ayeke futa zo titene atene taa-tënë so me ayeke pendre ngangu. Donc azo so ayeke futa mbi titene mbi tene taa-tënë so mbi gonda ala, il faut ala kiri oko afuta mbi ahon ti so. Atene baa so kerembese awara nginza awe laa lo yeke sara tënë. Donc tongana mbi yeke tene taa-tënë so il faut amu mbi nginza si mbi tene tënë. Mbi besoin nginza ape. Comme ayeke taa-tënë si afuta mbi so mbi tene na azo ni bravo. Mais tongana ti so mbi tene na ni so, tënë ti Lédier na aye so kue ayeke na ya ti kodro ti e, awabeafrika. Tongana e londo pepe, mbeni zo apeut ti londo na e pepe. Tongana e mu courage ti mu responsabilité ti e pepe, mbeni zo apeut ti mu responsabilité na place ti e pepe. Ayeke na e awabeafrika kue titene e mu responsabilité ti e. Si na ndö ti tënë so mbi tene, mbi ye si a-ita ahinga na kozo information so mbi ti mu na acentrafricain. Ayeke na lege ti so tongana ala ma ape mbi bi na mê ti ala. So azo ti Banque Gabonaise Française et Internationale so ayeke BGFI ague na kodro ti e na ya ti ambeni alango so ala baa lo so lo yeke mokonzi ti ndokua ti batango nginza so a iri ni atene CBCA so ayeke Hervé Kogboma. Lo mu ala na peko ti lo si ala ga wara gbia ti kodro, atingbi na gbia ti kodro. Mbirimbiri nda ti tambula so ayeke nyen? Ayeke tene ka na acentrafricain ape. Mais tongana ala ye ti ma taa-tënë, ala yeke ga na ndö ti kerembese si ala yeke ma ni. Ayeke na lege so akota azo ti kodro ti e, na peko ti so ala ka sese ti kodro ti e. Ala ka ye kue na ya ti kodro ti e, ala ka da, ala ka amosoro ti gbe ti sese, ala brader richesse ti kodro ti e kue. Ala hinga encore ye so ala peut ti ka pepe. Action wala part ti action so kodro ti e ayeke na ni na ya ti CBCA, ala décider ni ti ka ni na BGFI, so ayeke Banque Gabonaise Française et Internationale. Na ya ti lango so ala na azo ti BGFI ayeke signer accord titene azo ti BGFI avo part ti action so kue e yeke na ni, parce que kodro ti mbi na mo Beafrika ayeke actionnaire majoritaire na ya ti CBCA. Et donc na ya ti lango so BGFI ayeke vo part ti action so titene action ti e so e yeke na ni na ya ni e perdre ni. Touadéra aka ye kue awe. Lo ka kodro, lo ka gbe ti sese, lo ka diamant, lo ka or, lo ka ye tout, lo mu ye tout na azo. Ngouandjika na peko ti Touadéra atene e mu ye ni kue na amercenaire russe awe, e mu awali ti e, e mu na ala. Sauf que awali ti e, ala peut ti wara ni pepe. Comme ala peut ti wara awali ni pepe, fadeso ala décider titene asacrifier aFaka. E yeke ma atene ye ni ayeke wara aFaka kâ ngangu. Ye ti ngangu ayeke wara ala. Ka Ngouandjika laa atene. Et puis Ngouandjika ayeke tene na peko ti zo wa? Lo tene na peko ti Touadéra. Parce que Touadéra laa atene si Ngouandjika atene. Est-ce que Touadéra ayeke ma mbeni zo ahon Ngouandjika? Lo yeke ma Ngouandjika tongana micro. Même na Mandio, tongana Ngouandjika aga ape, place ti Ngouandjika zo aduti daa ape. Zo aduti daa ape. Bon, zo ayeke ma mo tongana micro. Ye achanger kâ ape, gi na ndö ti Facebook laa ye apeut ti changer. Non, ayeke changer kâ. Susu ayeke fu na li ni. Baa réalité ni laa. Ala décider ti ka part ti action ti kodro ti e so ayeke na ya ti CBCA. Ça veut dire que na ya ti régime ti Touadéra, mbeni ye oko ayeke ngba pepe. Diamant o, ala ka, or o, ala ka, action o, ala ka, da o, ala ka, ala ka ye so so, camp Fidèle Obrou, ala ka ye tout na ya ti kodro ti e. Mais nyen laa ayeke ngba ande na peko ti régime ti Touadéra so na ya ti kodro ti e, Ngouandjika? Nyen laa ayeke ngba ande? Nyen laa ayeke ngba ande na ya ti kodro so? Est-ce que mbeni ye apeut titene angba na ya ti kodro so? Baa, kozo information so mbi ti mu na acentrafricain titene ala hinga. Que na ya ti lango so, tongana ala baa ere ti CBC achangé, wala ere ti CBC angba même si adirigeant ni achangé, kanda e si na action so awe, e si na niveau so awe. Mo baa mo tene mbeni tënë aso ala si ala ye ti ka kodro ni kue, ala yeke gi nyen? Ala wara ye ti sese kue awe. Mais nyen laa ala ye encore titene ala wara si be ti ala de? Kozo information ni laa. Use information ni ayeke ti so na kodro sese ti Angola laso mbeni patara ayeke tambula kâ gbungo li na ndö ti kodro ti e. Ndali ti dialogue politique, dialogue républicain na ya ti kodro ti e. Akodro wande so ayeke mu maboko na e na popo ti akodro so kue, Angola so ayeke za maboko ti lo ngangu na ya ti bozo ti lo ti sigi na faranga. Atene agba ti akodro na amolenge ti kodro kue asara tënë ti dialogue politique inclusif. Na lege so akamba kite, akamba poroso kue, aturugu kpale, zo kue abongbi na tere ti meza titene e ma tere e kue e sigi na kodro ti e na ya ti pasi so ayeke daa. Mawa ni ayeke ti so gbia ti kodro na azo so ayeke mu maboko na lo tongana anguandika so atene na ya ti arégime kue, si asi na aniveau so ti fakala ate ye na ya ti mbeni régime pepe, adécidé ti kanga lege na dialogue politique inclusif ni, na dialogue inclusif ni. Mais laso na kodro sese ti Luanda ala yeke décidé. Ayeke gue ti ma gbe ti go ti gbia ti kodro. Ayeke avenir ti kodro ti e si ayeke gue ti jeu na ngoi so. Mbi préféré ti sara tënë titene acentrafricain ama mbi. Parce que tongana ye so ayeke tambula na Luanda, akota azo ti kodro ti e aye ti sara ouverture pepe. Si wala ayeke akamba kite si asigi na ya ti dialogue so, wala na ya ti comité préparatoire ti dialogue so, wala ayeke aturugu kpale ato nda titene ala revendiquer plus de droit ti ala, tënë ti so amu lego ti ala pepe, kodro ti e ayeke li du. Mbi préféré titene mbi tene ni parce que force ti mbi kerembese ayeke ti so mbi yeke kuka titene asi si mbi tene ape. Mais mbi yeke tene ni avant titene asi. Parce que zo so ayeke sara analyse ayeke tongaso. Lo yeke baa acontre, lo yeke mu pour, lo yeke baa afacteur endogène na afacteur exogène, lo yeke mesurer aye ni kue lo bi ni. Parfois analyse lo ni ayeke ga na début ni zo kue ayeke mu tongana sioni ye. Mais après azo arendre compte que baa lo yeke na lege ti taa tënë, ayeke tene oui. Ayeke tongaso si akota analyste arespecté ala. Mbi kerembese lakue mbi tene ni avant. Et puis laso azo ayeke mu na peko ti mbi. Mbi baa tongana ti ambeni so ayeke dekongo na ahere ti Arouna Douamba laso ayeke gbu ala gba so. Ayeke atënë so mbi tene ni lani ando. Ala gbu ti ala ni tongana nyen, ala yeke finir tongana nyen mbi hinga ape. Bon, ala yeke na Afrika. Ye ti ala ti Afrika so nga ge nga gba na kodro sese ti Poto na akodro wande so. Akanga mo, mo yeke tene nzoni ye na da ti kanga, mais ti ala ande kâ so ye ni ayeke tongana nyen, ala débrouiller na ni kâ, mbi yeke occupé na so ape. Force ti mbi ayeke ti so mbi yeke sara na ala analyse, et puis aye si. Et puis mbi préféré tene ni tene acentrafricain kue ayeke ma mbi, ala yeke 271 actuellement na ndö ti kerembese, ala yeke augmenter fafa so si ti si 300 et quelques. Mbi ye ala hinga que avenir ti e ti Be Afrika ayeke jouer laso na le 13 septembre so. Tënë so Touadéra ayeke gue ti tene kâ, tongana lo tene ni ye dialogue politique inclusif pepe, lo hunzi mandat ti lo ape. Mbi préféré ti tene ni. Pourquoi? Parce que crise ayeke ga na ya ti kodro ti e, même ayeke coup d'État. Mais crise politique, crise sociale ayeke tumba lo na ndö ti pouvoir. Mbi ye ala hinga, mbi tene ni so, il faut ala hinga ni, et puis alinda mê ti ala azo ti tengo bio, sungo bio ti mandio so, Ngouandjika mo en tête, il faut mo hinga ni. Ala yeke na pata ape. Ala yeke na difficulté financière. A asphyxier ala financièrement na Bangui. Actuellement, asyndicaliste ayeke préparer ti sara grève lakue na ya ti régime ti ala. 5 ans so ahunzi so, mara ti grève so ayeke gue ti ga so lakue asi ape. Use ni, difficulté, crise politique ayeke na ya ti kodro ti e. Zo tongana Meckassoua, Hongo so lo hon so, même ahomme politique so angba na Bangui, ala suivre interview ti Ziguélé, ala ma gbe ti ye kue. Même ahomme politique so ayeke na Bangui so apartager ye oko na ala ape. C'est pas parce que ambeni aleader politique, a-opposition atokua azo na ala na ya ti comité préparatoire si apartager ye oko na ala ape. Tongana na popo ti azo so opposition atokua na comité préparatoire, atraître ayeke kâ, so ayeke comité préparatoire laa, mais vrai dialogue ni so ayeke avoir lieu ape, ayeke zéro. Tout est fait, a-ingrédient, ye tout ayeke prêt titene, même si ayeke na ngombe pepe, ayeke na maboko, ayeke na crise, ayeke na asphyxiengo kodro, Touadéra ahunzi mandat ti lo ape. Donc tout se joue aujourd'hui en Angola. Adoit duti clair na ala. Parce que tongana lo gue na Angola, si lo tene ni ye dialogue politique inclusif pepe, lo mu raison na azo ti pikango ngombe so tene ala pika ngombe. Et puis ala wara dialogue. Tongana lo tene lo ye dialogue politique inclusif pepe, si communauté internationale, bendo ti gigi amu aide pepe, ça veut dire que lo mu fadeso raison na ala so kue ayeke a-acteurs sociaux tongana asyndicaliste, puisque nginza ayeke pepe, crise ayeke na ya ti kodro, titene ala aussi ala pika ngombe ti yanga crise sociale titene lo hon. D'une manière ou d'une autre, avenir ti lo ayeke jouer laso. Maintenant, en dehors ti a-opposition politique démocratique, a-acteurs sociaux, lo yeke na apropre azo ti lo so calcul ahon ndo mbeni. Na ya ti ngoro-gbia o, azo ayeke sara calcul kâ ti mo ti mu kodro. Na ya ti MCU o, calcul ahon ndo mbeni. Donc ayeke na lo titene lo duti vrai politique, lo sigi daa. Tongana lo yeke politique pepe, mbi répéter, et puis mbi préfère ti tene ni na kuru ni, titene asubi-yo numéro 1 tongana Ngouandjika so ayeke na gbe ti live so ama ni. Parce que ala yeke fa ka que ala yeke mu ka awango, awango ni so ayeke titene après ni awe ala yeke raconter histoire. Mais e ye ti tene titene e vivre histoire ni. Donc laso lo mu responsabilité ti lo pepe. Lo gue lo tene nzoni tënë kâ ti rassembler acentrafricain pepe, parce que tongana le seul fait que lo gue kâ lo hunda dialogue politique inclusif abongbi azo kue, ayeke baisser garde e ti classe politique, e ti agroupe armé, y compris ti azo so ayeke na ya ti mama ni na tere ti lo so ayeke na acalcul. Calcul ti ala ni ayeke exister encore pepe. Yanga ti zembe ti ala ni ayeke za ape. Communauté internationale ayeke injecter nginza, lo yeke payer salaire, siriri ayeke na ya ti kodro ti e. Mais tongana ayeke so pepe, lo hunzi mandat ti lo ape. Et puis mbi ye ti tene tongana jour so lo hunzi mandat ti lo ape, mbi ye ti ma témoignage pour la première fois atene oui, Kerembese. Baa, mo sara analyse, e baa ni. Parce que mbi ye tene lakue ayeke si. Et tongana lo sara ni pepe ti laso so na Luanda so, lo hunda ape. Merci. E londo na ndö ti tënë ti Luanda so ayeke décider avenir ti e. Tongana lo baa atene ayeke gi na kangbingo agrade ti mungo azo, mu akamba ti général. Même ala nzi kue lo za ala contrôleur. Même ala nzi kue lo augmenter 5 étoiles, 2 étoiles. Lo yeke mu kamba na apolicier na amilitaire si lo yeke gérer sécurité ti lo wataka. Ye ni ayeke gi kamba ape. C'est plus que ça. Et donc lo doit duti na vision ni. Et titene lo wara vision ni, ayeke awango ti e so, ayeke awango ti aNgouandjika so ape so, ayeke awango ti nzerengo zo laa. Lo ga lo ma ti kuru ni. Et puis azi le ti lo titene lo baa ndo ayo. E londo na ndö tënë ti Angola, e gue na drame scolaire. Na ndö tënë ti drame scolaire, e ti sara tënë ti na université na Senda Gigi, na peko ti so gbia ti kodro amu Sisa Magale, anommé lo ministre wala gbenegbia so ayeke baa ndo na ndö ti aye ti amandango mbeti. Na peko ti lo kâ bira ahon ndo mbeni. Tënë ti so azo kue ati ga recteur ti université. Azonga, apapa, azo alinda, ayoro, ayeke lu abagara, ayeke sara aso kue, ayeke sara aso kue. Ti ga recteur ti université. Propos ti aprofesseur akangbi, azo ayeke bara tere pepe. Camp, gba ti camp ahon ndo be ni. Ti agango recteur ti université kue, Touadéra. Touadéra e. Touadéra. Gango recteur ti université kue titene e vivre ye so. Mais pourquoi na gbe ti mo Touadéra e yeke vivre apire aye kue ti gigi? E yeke vivre gi ni na gbe ti mo ngbanga ti nyen? Baa. Bozizé so. Wala lo si na niveau ti nyen? Est-ce que lo yeke na bac plus 15? Lo yeke na bac plus 2? Lo yeke na bac plus nyen? Mais lo nommé mo lani recteur ti université sans problème. Il suffisait juste que ministre ti éducation ayeke lani zo wa? Zo so mo tumba lo laso so. Mo gi ti doroko lo so. Ayeke zo so laa atene mo gbu lacraie ni ngbii ataché tere ti abongo ti mo kue, il faut quand même a respecter mo, même si mo ngba ti gbu lacraie ni, mais amu mo tongana zo. Ayeke Meckassoua. Meckassoua laa ague amu mo kâ na milieu ti agba ti azo, lo tene baa zo ni ayeke gi mo si lo mu mo, lo mu ere ti mo lo tokua ni si Bozizé anommé mo recteur ti université. Est-ce que lani azo apapa, azo atiri, azo azonga tere? Ya ti acamp adivisé. Mais université ayeke place ti awa mandango mbeti, ayeke place ti awandara, ayeke tongana église, papa ayeke kâ ape. Ayeke tongana yayu kâ, zo ayeke gi ngia, zo ayeke baa gi nzoni. Université ayeke tongaso. Mais mo yeke ti mo mara ti intellectuel ti nyen si gbe ti gere ti mo kue afu, ye kue afu, tere ti mo kue afu, azo ti tere ti mo kue afu, ye kue abuba na tere ti mo. Ya ti régime ti mo so e yeke vivre ye jusqu'à na université, ye so lakue e vivre ape. Est-ce que zo kue laa na université ayeke na capacité, na compétence ti ga recteur? Ala so alingbi ti ga recteur ayeke daa. Agigi zo so alingbi ni, point à la ligne. C'est terminé. Ala gue na e na politique jusqu'à na université ngbanga ti nyen? Parce que na époque ti mo, e vivre mbeni Sisa Magale, ministre, recteur ti université, so lo ngba na université, lo battre campagne na auto ti université, lo mu amoyen ti État lo gue lo battre campagne ti ga député. Ye so ala yeke gbugburu tere ti gue ti sara kâ so laa. Ye so ala ti gue ti sara na université so laa. Ala buba ndo, place ti amédiocre ala buba, place ti a-intelligent ala buba, place ti a-intellectuel ala buba ye tout. Mais kodro ni ayeke ngba tongana nyen? E yeke gbu kodro ni tongana nyen? Jusqu'à na université. Mais so amara azo ti nyen? So mara régime ti nyen? Même régime ti instituteur so ayeke régime ti Dacko e vivre so ape. Régime ti amilitaire so ayeke régime ti Kolingba e vivre so ape. Honneur ayeke daa, dignité ayeke daa. Régime ti Bozizé e vivre so ape. Même ti capitaine so asara Vietnam, empereur Bokassa e vivre so ape. Mais gi régime ti kota professeur ti mathématique na aprofesseur si e yeke vivre adésordre kue jusqu'à na université. Oh là là. E na ngangu. E ngba ti gue na aprofesseur so e fini. E ke fini, ala aprofesseur so anommé ala par décret so. Bon, ton fade peut-être ayeke aprofesseur so aye ti ala ni ayeke CAPES, aye la areconnaître ni ye ni aye gue. Mais ti ala ni comme ayeke peut-être par décret la e yeke vivre aye so kue. Mais e yeke ge titene e rappeler azo na ordre. E hunda titene ye so aye passé na université ti Bangui so, arrêter ni tout de suite. Anommé mbeni zo so amérité, so ayeke na compétence. Amanqué pepe. Ala yeke obligé ti mu azo ti mara ti ala pepe. Ala yeke obligé ti mu angbaka-mandia pepe. Parce que angbaka-mandia kue la e hinga ndo ayeke na capacité titene a enseigner na université ape. Ala obligé titene anommé angbaka-mandia professeur ape. Ala yeke obligé to ti so atingbi ndo kue so ape, non. Place kue la apeut ti lingbi angbaka-mandia daa ape. Place angbaka-mandia aye daa. Place azo nga aussi aye daa. Ala mu gi mbeni centrafricain. Apeut ti duti gbanu, apeut ti duti so, mais gi centrafricain, ayeke centrafricain, anommé lo. C'est tout. Lo sara kua, lo yo senda gigi na nduzu. Baa information so e yeke bi na mê ti amolenge ti kodro titene ala hinga, ahinga laa. E londo na ndö ti so, E si na ndö ti tënë ti école privée. Ala baa école publique amu responsabilité ti lo ape depuis quelque temps. Ayeke gi école privée si ayeke mu responsabilité ti lo selon information so e ti ati na mê ti e. Fadeso d'ailleurs ayeke depuis quelque temps, mais e yeke gue ti wara adocument titene asigi na ni. A-école privée so kue ala yeke baa so tongana ala yeke londo ti gue ti utiliser a-infrastructure wala ayeke aplace ti sport ti État, ala yeke payer nginza na État. Mais anginza so kue a-école privée so ayeke payer so ayeke gue na ya ti bozo ti zo wa? Est-ce que ayeke gue na trésor wala ayeke gue na zo wa? Zo wa la ayeke encaisser nginza ni? E yeke sara ande mbeni enquête exclusive na ndö ni titene acentrafricain ahinga. Na ya ti alango so e ma ayeke ye so aza mbeni ye arrêté depuis quelque temps titene a-école privée chaque 3 ans ayeke futa nginza na État. Nginza ni so aservir na nyen? Ndali ni ayeke so wa? Et tongana école privée so afuta nginza pepe, asanctionner lo. Mais aservir na nyen? Nginza ni so ayeke hunda so titene asara nyen? E baa titene tongana mo zo mo sara inscription wala mo sara ouverture ti école ti mo gi une fois, mo besoin encore titene mo ke mo futa mbeni nginza na État ape. Technique ni so ayeke so wa? Pourquoi école publique abuba gigi ti a-élève, parce que école privée ati rattraper, mais ala yeke gi à tous les niveaux titene abuba aussi école privée, titene école privée aussi aduti tongana ala na ya ti bêtise ti ala. Et puis système éducatif aduti toujours au rabais. Calcul ti ala ayeke so wa? Et pourtant ala so ayeke na li ti kodro so ayeke aprofesseur. Moment titene ala améliorer condition ti travail ti ala wani laa. Tongaso amba ti ala so kue ayeke azo ti fango mbeti na andangoro ti kodro ti e, na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e. Awara lege titene afa mbeti na lege ni. Laso e yeke gi na aye so a iri ni atene maître parent. Mais lani Touadéra, mo so mo ngba na école primaire, ayeke amaître parent la afa mbeti na mo? Maître parent la afa mbeti na ala akota zo ti kodro so kue si aga akota aprofesseur, aga adocteur na ya ti kodro ti e so? Pourquoi na époque ti e gi amaître parent, azo so même parfois niveau ti ala ahon ti e ape si ayeke enseigner amenge ti e? Niveau ti ala ahon ti amenge ti e ape si ayeke enseigner amenge ti e? Pourquoi maître parent ni, ça veut dire quoi? Ngbanga ti nyen gi amaître parent la ayeke fa mbeti, nombre ti ala ahon ndo be ni, et puis ague ngba ga ye so ayeke normal. Et puis mandango mbeti fadeso ayeke ka gi polycope. Même na akete akete akodro ayeke hunda na amenge ti aga vo afeuille, aye so apolycope. Pourquoi ala améliorer condition ti étude ti amolenge ti kodro ape, ngbanga ti nyen? Et pourtant ayeke gi aprofesseur, directeur ti cabinet ti premier ministre, professeur Ernest Mada, ngbere directeur ti cabinet ti éducation laa. Sarandji professeur, ala aprofesseur, ala gbu tere ti ala, ala kpe ya ti aclasse kue, ala gue abaa ya ti politique, ala duti daa. Mais ala gue na politique so titene asara nyen? La politique, c'est quoi? C'est l'art de gouverner la cité. Ka e yeke gouverner cité ni tongana nyen? Na a-idée. Mais idée ti nyen laa ala yeke ga na ni na ya ti kodro titene achanger? Ala fa na mbi ye so concrètement ala aprofesseur so ayeke na li ti kodro asara na ya ti éducation ti améliorer système éducatif ti kodro ti e. E fa mbeni domaine so ayeke ti ala pepe, e fa gi éducation. Ye oko. Centrafricain, mo MCU. Mo ye ka mbi ape, ou mo yeke ma mbi, mo ye mbi ape, parce que mo tene yanga ti lo so lo yeke zonga e. Bon, mbi gbu gere ti ala, tongana mbi zonga ala, ala excusez mbi. Mais na ndö ti so mbi ye ye oko so aprofesseur, a commencé Touadéra, Sarandji, na atanga ni so Ernest Mada, ala gbu tere ti ala kâ, atene ande kpe lakere ani gue kâ so na amoluwa na anyen so. Ala fa mbi ye so aprofesseur asara oko ndali ti éducation na ya ti kodro ti e. Ala fa gi na mbi oko, ma ita. Bon, même aye so pepe, na 5 ans ti régime ti Touadéra, est-ce que Touadéra azi mbeni bibliothèque oko, gi bibliothèque oko so ayeke bibliothèque soit na université, bon, titene asi université ou na mbeni ndo, mais gi bibliothèque oko na ya ti kodro ti e ayeke so wa? Ayeke daa, ita. C'est-à-dire que même aprofesseur laa ayeke na li ti kodro ti e, ala sara ni pepe, mais Bokassa lani lo yeke professeur. Lo professeur ape, baa ye so lo sara. Même Kolingba aga compléter. Même Bozizé aga compléter, lo sara mbeni ye so, comment on appelle ça, ti conférence Alphonse Blague so mbi pensé Bozizé laa asara ni. Mais ti Touadéra lo sara nyen, lo sara nyen, lo sara nyen au juste, oko lo sara nyen? Voilà. E sara sur place. Mais angba ge pepe. E vivre mbeni ye na ya ti kodro ti e so lakue e vivre ape jusqu'à laso so mbi na ala e sara tene azo asara bac pepe. E yeke na mois ti nyen? E yeke na mois ti septembre. Ayeke sara ka bac na ya ti kodro ti e na quel mois? Jusqu'à juin azo asara bac. Pourquoi? Parce que calendrier scolaire dans le monde universitaire afa so na mois ti juin mo sara bac, jusqu'à juillet mo wara résultat ni, mo gi lege titene mo wara inscription à partir ti août, septembre. Mo wara inscription tongaso mo gue mo manda mbeti na kodro wande. Na ya ti kodro ti e de tout temps azo asara tongaso. Régime ti aprofesseur. Jusqu'actuellement azo ade acomposer bac pepe, ala yeke composer ni lawa? Touadéra. Azo ayeke composer bac lawa? Lawa, lawa la azo ayeke composer bac? Acentrafricain ala tene na mbi ma. Amolenge ni ayeke manda, ayeke sara bac ni lawa? Na décembre, na octobre, demain. Bon, tongana ala sara ni demain, adi ni lawa? Ça veut dire que année so abuba na ala awe. Donc année prochaine. Régime ti aprofesseur. Régime ti aprofesseur. Ala baa comment ala est terrible. Régime ti aprofesseur, ala baa ye so régime ti aprofesseur aga na e. Ye so mbi iri mbi tene drame scolaire. Mbi kiri na ndö ni ti londoro na ala sango ahon ti so. Mbi londo na ndö ti drame scolaire, mbi ti na ndö ti Ledger. Mbi tene na ala mbi tene dossier ti Ledger ayeke kota dossier. Ayeke kota kota dossier. Azo mingi amu ye na ya ni. Azo mingi amu ye na ya ni. Et que mbi ke ndu ala tout complet. Mbi ke za zo oko ape. Fin des fins, Ledger aga, c'est comme si on dirait grenier ti pouvoir en place. Mo so mo gbi o, mo gi fonds na ya ti Ledger. Mo ti te ye o, mo ga na ya ti Ledger. A commencé na président de la République. Si na ndö ti tënë ti Ledger so mbi ti zi yanga so ambeni atene, apayer lo laa lo sara tënë. Tongana ayeke payer ka mbi laa mbi sara tënë so, mais mbi milliardaire, hein. Parce que amara ti atënë so mbi tene so. Tongana ayeke payer mbi laa mbi tene so, mbi milliardaire, hein. Et puis bango ti mbi tene ayeke payer zo tene atene vérité laa. So gi vérité laa mbi tene so, ayeke oko futa mbi tënë ni. Mais ala calmer tere ti ala. Zo oko oko ayeke baa na ya ni et puis lo yeke mu ti lo. Lo yeke baa et puis lo yeke mu. Et puis so e yeke gue na ni so. Tongana e ye ti mo zo ni ayeke na lege ni, e tene ayeke na lege ni. Tongana ayeke na lege ni pepe so, e yeke sigi na ni. Et puis mbi ti rassurer acentrafricain que tel que e yeke gue na ni so, adossier ayeke sigi na apreuve à l'appui, na adétail. Ala hinga, e kue hinga terrain. Mbi yeke na agba ti acamarade so ayeke te ye na gbe ti gere ti azo so kue mbi yeke attaquer ala so. Donc parfois ala peut ti duti ge afa na mbi que ala yeke na mbi, mais ala yeke ngoro ague atene kande, parce que ala ye ti te partout. Et ambeni ayeke daa so ala peut ti zi yanga ape parce que ala ye ti gue na Bangui titene ague ate ye so ayeke droit ti ala. Mais mbi ye ala hinga que fini système ni so, ou mo yeke na ya ti taa-tënë, ou mo na ya ti taa-tënë ape, parce que tongana ye ayeke changer à tout moment, ayeke tongana météo. Kekereke apeut ti vuko kâ, si mo ye ti kpe ti ga so ndipri ayeke mu mo. Donc ala so aye ti sara ye ti ahypocrisie ti kpe kâ ti kpe ge so, e kue hinga terrain, e yeke baa terrain. Centrafrique adoit ti londo. Et puis ayeke londo na ya ti taa-tënë. Mo besoin ti tene mo choisir wala mo sara songo ndole si mo sigi daa pepe. Non, ayeke ni, ayeke ni. Zo tout ayeke respecter mo ndali ni. C'est pour cela que affaire ti Ledger so, zo kirikiri apeut ti mu dossier ti Ledger so ape. Même azo so ayeke na Bangui, ajournaliste ayeke kpe ni. Parce que aussi apeut ti menacer ala. Mais mbi ti mbi kua ngasa, mbi tambula na cercueil ti mbi na tere ti mbi. Donc mbi préfère ti gérer ni, mbi yeke na mbeto ti le ti zo pepe. Touadéra mbi pika ya ti lo. Djotodia mbi pika ya ti lo. Dondra mbi pika ya ti lo. Sani Yalo mbi pika ya ti lo. Zo tout mbi pika ya ti ala. Donc mbi yeke choisir ye si mbi choisir pepe. Lo Harouna Douamba so ala tene lo kumbi, mbi ga na ndö ti lo, mbi commencer demain. Demain mbi na ndö ti Harouna Douamba. Mbi pika 3 à 4 jours na ndö ti lo. Mbi hunzi na lo. Mbi ti na ndö ti Balalou. Entre Dondra na Sani Yalo mbi sara passe, passe, passe ra, atene mbi atene mbi pika Dondra avant Sani Yalo. Donc ayeke gi mbana. Et puis e gue jusqu'à e si na ni kâ. Donc asi tene ta ti tene oh, Sani Yalo laa atoka mbi, Sani Yalo atoka mbi na ndo. D'ailleurs Sani Yalo mbi commencer na ndö ti lo, hein. Tant so mbi zi yanga ni lani so ala baa mbi commencer na ndö ti Sani Yalo. Tant so mbi pika laa na ndö ti Sani Yalo so, est-ce que Sani Yalo ni atene ala laa atoka mbi? Si zo apeut ti tene vérité, apeut ti tene vérité, atoka zo. Bon, tongana atoka zo Sani Yalo ni, mbi ye lo toka mbi fond. Lo toka ni, et puis lo toka gbani, et puis mbi tourner encore mbi tene na lo vérité. C'est comme ça la République. Ade ala baa façon ti République ape, ala yeke baa ni na ndö ti Kerembese titene ala hinga atene baa kodro ayeke sara ngia na ni pepe. Et na ndö ti affaire ti Ledjo so, azo ate ye, Dondra ate ye, Balalou ate ye, ambeni akete amaseka so, atiotoro so Dondra amu ala linda ni na ya ti primature so, ala kue ate ye daa. C'est-à-dire que République aga ye ti ngia. Aga ye ti ngia ti azo. Harouna so e yeke sara tënë ti lo, lo kue lo te ye. Bon, e sara tongana nyen na ni? En principe fade affaire ti Ledjo so ayeke affaire ti État na État. Ayeke na i acentrafricain titene e rendre compte na gouvernement libyen. Mais ayeke na i titene e kiri kue e do hon ti mba entre i ape. Affaire ni so ayeke gi nyen? Ye ni so alondo gi ton nyen si azo angoro ngbii, aye ti te ye ngbii ate ye ahon ala kue? Et puis mo zo mo gue ngbii, mo nzi mo wara kete ti mosoro ti sese ngbanga gi na mosoro ti mo so ma. Mo ti wara ye ni tongana nyen si e hinga atene baa mo laa? Ala ye ti vo Bangui ni tout. Ala ye ti vo Centrafrique ni kue si e hinga que ala laa. Et puis mo na ya ti kodro, classe moyenne amême daa ape. Gi apauvre, et puis na ariche, et puis ala yeke fier que ala yeke riche. Ka classe moyenne ayeke daa ape so. Mais apauvre so ayeke baa ala so, ayeke londo kâ ti ga ti fâ bien ti ala tongana kekereke mbeni ye asi na ya ti kodro ni. Ala yeke comprendre ape. C'est comme si ala yeke na conscience ape. Et puis ala yeke tiri ala ye aposte, aconfier na ala poste ti responsabilité ni titene ala changer vie ti acentrafricain. Ala yeke mu temps ti ala kue gi titene ala nzi, ala baa commentaire ti azo so ague asara na gbe ti Facebook tant so mbi publier deuxième da so Bienvenu Zokoué, général Zokoué asara so, ala gue adiko commentaire ti ambeni azo. Ouais, ton lo, même so lo nzi so, lo nzi lo sara na ya ti kodro ti lo, ayeke problème ape. Ton lo nzi fade lo sara mbeni kodro wande si e peut ti ke ni, mais so lo nzi lo sara ti kodro ti lo so ayeke problème ape. Ala ma mara ti raisonnement so. Est-ce que raisonnement ti azo laa wala raisonnement ti anyama? Lo nzi so lo sara ni so, lo sara ni tënë ti acentrafricain, hôpital laa lo sara, école laa lo sara, wala lo sara da titene aprofiter na lo? Mais pourquoi centrafricain so aye sara commentaire so? Ala ye sara ni parce que ala hinga que lo DG ni so, Zokoué ni so lo ye baa ala. Lo yeke diko commentaire ni. Et puis ala hinga que ala yeke na aproblème mingi tongana kekereke lo gérer ni, c'est-à-dire que ayeke retour ti ascenseur. Na Bangui azo ayeke obligé ti sara songo ndole ti bago ti ala ti courber échine ti ala tongana ti so ayeke tene na ni titene azo avivre bien. Donc acommentaire so kue ala yeke ga sara so ti fa gi na lo que baa ani yeke na lo, ani yeke soutenir lo. Gi oko ala so ambeni ayeke ngoro encore kâ ayeke mu souche. Vous n'êtes pas sérieux, vous êtes des insérieux. Acentrafricain ayeke ton so baa ye so asara si kodro ti e ague na devant ape so. Non. Est-ce que ala yeke obligé ti tene so na lo? Est-ce que ala yeke obligé ti gonda lo, ti sara so, ti bi kongo na lo? Mais a-DG ayeke ge si londo na ndö ti tënë ti Ledjo ti ti na quatrième tënë ti e. A-DG na ya ti kodro ti e ayeke oke? DG ti SOCAPS asara mara ti da tongaso. DG ti Enerca asara mara ti da tongaso. DG ti Sodeca asara mara ti da tongaso. Lo yeke ti lo gi DG ti la police ti kâ so aye pika gi tere gi garde-boue. DG ti garde-boue asara mara ti da tongaso. Et puis ayeke deuxième da ni laa lo pika R+3 na PK11. Et so ayeke wara R+4 laa ala baa ni. Et puis ayeke azo laa asara ni na lo, ayeke achinois. Ayeke achinois. Lo Isaac Zokoué, Bienvenu Zokoué, lo linda na la police na 2002. Ala ma mbi bien, 2002 laa lo linda na la police. Lo ga DG ti CNS na gbe ti mama Samba-Panza, parce que mama ga ati sara promotion ti amaseka, asara promotion ti lo. Lo ga DG ti CNS. Lo ga DG ti la police na gbe ti Touadéra, asara gi 4 ans. Oko DG ti la police so na ya ni ala baa réalisation so kue lo sara. DG ti la police so sara 4 ans, lo gagné oke? Mbi ga ge ti sara na ala tënë ti kamba ti général ti lo pepe, mbi tene lani na ala bien que lo yeke mbeni jeune so lo yeke brave. Ye kue laa ayeke kasa pepe. À moins que mo yeke na likundu. Mbi yeke na likundu ape. Alingbi titene zo agonda gonda. Lo yeke jeune so lo yeke brave, lo sara acte ti bravoure. Gba ti azo so ahinga lo, lo commencé tongana nyen na ya ti la police? Ayeke sac au dos laa, tongana so ambeni airi na ya ti aterme ti ala so sac à dos. So jeune so acommencé na sac na peko ti lo. Serviable, chauffeur ti ambeni, aide-camp ti ambeni. Tongana Nzapa a élevé lo, lo ga général, so ayeke chance ti lo so Nzapa amu na lo. Tongana lo fade serviable pepe, azo ayeke pusu peko ti lo ape parce que lo yeke serviable. D'accord. Lo gue lo ga DG ti la police. Mais gba ti akota zo ti la police asuivre akota formation laa oko ala wara kamba ti général tongana lo ape. Tongana ti so e kue e hinga ni, lo sara laa oko école ti la police ape. Lo sigi na ya ti mbeni école ti mbeni académie ti école ti police ape. Mais Nzapa a élevé lo, lo ga DG awe, lo yeke DG, c'est tout, point à la ligne. So e zi ape. Acte ti bravoure ti lo ayeke ye so e ke pepe. Mais ye so e ke, acentrafricain kue adoit ti ke ni na kurugo, y compris asewa ti lo, apropre asewa ti lo. Même wali ti lo na amolenge ti lo, tongana so mbi yeke baa wali lo ayeke ga, a-ita ti lo ti wali. Donc gi lo oko laa lo yeke na ita na ya ti kodro so. Lo laa lo yeke DG ni wala ayeke ala laa ayeke DG ni? Ayeke lo laa lo yeke DG ni. Donc il faut ala arrêter. Tongana e yeke sara tënë ti zo so ayeke homme public, so agérer même, agérer État. Ala afamille ti lo ayeke londo, ayeke mu peko ti lo ti sigi na ya ti du. Ambeni so même zo ahinga ala ape, ala sigi partout. Il faut ala arrêter. Kodro ayeke kodro. Kodro ayeke kodro. Donc e sara tënë ti kodro, ala za tënë ti famille na tere ni. Maintenant lo, Nzapa ayo lo. Lo so lo yeke ve ti yayu na ti sese, malgré so lo sara école ti amilitaire ape, ti policier ape, ti la police ape, lo bravoure ti lo, lo ga général. Nda ti serviabilité ti lo, azo abaa lo, amu lo DG. Ça veut dire que même lo hinga kua ni ape, apeut ti fa na lo kua ni lo sara. So problème ayeke daa ape. Mais ye so e ke ayeke adérive ti kua ni. Dérive ti kua ni ayeke nyen? Intimidation. Dérive ti kua ni ayeke nyen? Ayeke escroquerie en bande organisée. Dérive ti kua ni ayeke nyen? Abus d'autorité. Dérive ti kua ni ayeke nyen? Ayeke corruption. Ita, ala toka cœur, mbi baa azo ayeke toka tête de mort, ala toka cœur, ala toka cœur. Ala toka cœur titene azo ti tête de mort so ahinga atene baa place ala yeke gi ape na tête de mort ni. Baa dérive ti kua ni laa. Maintenant kozoni ayeke simple. Lo sara kua, lo ga policier depuis 2002. Ti londo 2002 ti si laso asara combien d'années? Lo sara 20 ans, hein? Ade. Même si fa lo sara 20 ans, lo gagné oke? Lo ga DG ti la police, lo sara combien de temps? Même nga gi da oko ma, mo zi mbi, mo zi nga gi da oko. Zo ayeke zi yanga ape. Lo kinda kozoni R+3. Kozoni. Use ni, zo oke laa na ya ti kodro ti e ayeke na capacité titene asara da so amu mbeni société chinoise laa aga si asara na lo? R+3, R+4. Zo oke, même achef d'entreprise, même ala so ayeke na gba ti nginza, ala yeke sara so ape. Mais lo, lo sara ni tongana nyen, lo wara nginza ni na ndo wa? Est-ce que mbeni zo apeut ti hunda na lo ape? Est-ce que j'ai insulté quelqu'un? Est-ce que mbi zonga zo wala mbi raisonner? A-ita ti mbi ala tene na mbi ma, mbi zonga mbeni zo, atene na mbi atene Kerembese mo zonga zo ape, mbi ti diko commentaire so, je vous en prie. Mbi yongu kete mbi diko commentaire so. Est-ce que mbi zonga zo? Lo sara 19 ans. 19 ans mo sara deux da ti étage. Et puis ayeke asociété laa alondo na ndö na mo. Et puis ayeke deux da oko ape. Hein? Et puis so zo apeut ti zi yanga ape. Hein? Lo gagné, ok. Ala mu na lo atene bon, par exemple, ala calculer 19 ans so lo sara kua so. Salaire ti lo par mois, lo yeke na 3 millions. Depuis 19 ans, lo commencé gi na ni, lo na 3 millions. Mais même 3 millions par mois, lo yu bongo ape, lo te kobe ape. Lo sara nzoni na tere ti lo ape, na asewa ti lo ape. Et puis lo sara da ti étage so, même na 19 ans so lo na 3 millions ti salaire par mois, lo sara da ti étage use? Non, c'est pas normal. Lo yeke gi na so ape, lo yeke na acamion. Et puis na aso kue so, lo yeke baa business ti azo na li ape. Azo ayeke na abusiness ti acamion ti ala, lo yoro hon ti lo daa. Azo ayeke na aye ti ala kâ, asac ti ciment, lo yoro hon ti lo daa. Lo gi apeko ti amawuru, lo hinga afaux ti ya ti Bangui kue, lo yeke protéger afaux. C'est pour cela que lo yeke protéger Aruna. Parce que lo na Aruna ayeke te fausseté oko. Lo yeke na le ti peko ti Aruna, lo na Aruna ayeke sara gba ti fausseté, mais fade mbi ayeke kiri ande na ndö ni. Acentrafricain ahinga. Ala baa, lawa so mbi sara ni tënë ti achèque so mbi fa aye so, anuméro ti achèque ni kue. Mais gi so oko ape. Mbi ti fa na ala mbeni du ti tengo kobe ti lo. Kozoni ayeke na ya ti passeport. Non, avant passeport mbi gue na ala na carte d'identité. Na niveau ti brigade criminelle, mbeni wali ayeke ka so airi lo atene Adja. Tongana mbi tene vene, ala tene Kerembese mo tene vene. Mbeni wali ayeke na brigade criminelle, iri ti lo ayeke Adja. Wali so, lo na Isaac, lo na Bienvenu Zokou ayeke na ya ti acircuit oko. Ala za na sese, ala hinga que depuis na peko ti acrise so ayeke na ya ti kodro ti e, il faut a occuper na aminorité apeul na amusulman. Donc il faut afavoriser na ala sarango mbeti ti ala. Et donc Adja so laa ayeke occuper na tout ce qui est carte d'identité ti a-ita ti e amusulman, surtout apeul. Lo yeke na ya ti circuit ti Bienvenu Zokou. Ala hinga oke laa si Adja na Bienvenu ayeke sara carte d'identité na apeul, 50 000 francs par personne. 50 000. Apeul ayeke oke? Apeul apeut ti duti presque 40 à 50 000, hein. 40 à 50 000. Tongana ayeke gi 50 000 francs CFA par peul. Tout en sachant que na ya ti 50 000 so, lo wani lo na 30 000. Adja ayeke na au moins na kete asiri ti li ni so, hein, 15 000, et puis tanga ni so ala mu averser na ya ti aye ni kâ. 50 000, ala ma mbi bien. 50 000. Business ti lo so acoller-coller. So Adja laa na brigade criminelle. Tongana Adja ni ayeke daa ape, ala kiri ala ga atene mbi atene baa Adja daa ape, Kerembese mo tene vene, mbi kiri mbi hunda na ala pardon, parce que mbi hinga ti hunda pardon ape tongana mbi sara sioni. Adja. So ti Adja laa. Na niveau ti passeport kâ, mbeni aza aussi mbeni même structure so ayeke occuper. Mbeni même structure so ayeke occuper na azo so ayeke sara tënë ti passeport. Toujours asewa ti abenge ti kâ so ayeke 200 000. Laa lo za na sese 200 000 par personne. Tënë ti passeport en dehors ti atanga ti adémarche kue. Donc Isaac Zokoué ayeke kpe loro na peko ti ye, lo ti ga riche na kota laa, lo ti wara ye kue. Mais lo yeke DG ti la police. Et zo so ayeke DG ti la police, lo tongaso lo dangereux. Lo peut fâ kodro. Ça veut dire que azo apeut ti mu akota, asioni asamba, asioni amanga, acocaïne, alinda na bibibi na ya ti kodro ti e, parce que azo ahinga ye so atambela na kodro ti e ape. Ala hinga ye so atambela na kodro ti e ape. Mbi mu na ala tapande ti mbeni ministre, mbi fa iri ti lo ape. Lo sara même kua ti ministre na gbe ti Touadéra. Lo occupé mara ti poste so Wanza a occupé so. Mbi gbu gere ti ala, Bienvenu Zokoué a occupé so. Na ya ti mbeni régime so ahon récemment so, Ambeni azo alondo na lapara na mbeni kodro, ti gue na mbeni kodro, na asioni ambangi, asioni acocaïne na ya ti lapara ni. Ala ma tënë so bien mbi tene na ala. Il faut ala hinga parce que na ya ti journée oko so ayeke tambula na kodro ti e, ye mingi ayeke tambula. Mafia ayeke mingi. So ambeni azo so na ya ti information, na ya ti renseignement e baa ni. Et ndali ti propre intérêt ti ala, parfois ala yeke gérer ni sans que ala penser na kodro. Azo alondo na sioni cargaison ti ambangi, acocaïne ti gue na ni na mbeni kodro. Ala wara problème ti kérosène na lege. Ala luti na kodro ti e. Lo kota zo ti kodro ni so, lo yeke occuper lani mbeni poste, lo yeke DG entre la police na gendarmerie. Lo débarquer. Atanga ti akota zo kue aga angba na ndö ti tarmac, lo oko laa lo linda ya ti avion. Lo gue lo tingbi na commandant de bord. Tant so lo ti gue, lo sentir que ye ni aye ni ape, aye dangereux. Commandant de bord ni airi lo na coin. Atene na lo atene lo dekongo pepe, baa ye so ayeke ton so ton so laa. Mais seul ye so ani besoin aye gi tene ani mu gi kérosène na wani uru. Mais lo, tongana lo yeke na mabe, lo mu gi ani numéro ti compte ti lo fafadeso. E ni iri ndo transaction apassé na ndö ti compte ti lo titene lo hinga que baa ni na lo ane ataa tënë. Zo ni so lo milliardaire laso. Acentrafricain, mbi tene lo yeke milliardaire. Parce que lo accepter mbeni transaction dangereuse na ndö ti territoire centrafricain. Lo yeke milliardaire. Parce que ye so aviré na lo na ndö ti compte ti lo a atteindre presque 3 milliards laoko. Kua so lo sara so, même nginza so lo yeke wara na ya ti amawuru ti lo, lo si même nga na 100 millions. Vie ti lo achangé du jour au lendemain. C'est pour vous dire que tongana Isaac Bienvenu Zoko ayeke na kota be ti ye ti sese tongana ti so lo yeke na ni, lo peut ti ka kodro. Parce que lo ye da ti étage, parce que lo ye bonheur. Lo gue ngbii anginza so kue, tongana ala yeke wara information, lo DG sortant wala lo ngba toujours, mbi hinga ape, Ziad ti Ledger. Lo ga ti voyager ti gue na États-Unis, France, un peu partout, wala lo gue sara soin ti lo. Il faut lo mu nginza na Bienvenu Zoko, c'est-à-dire que lo payer nginza. Ayeke à partir ti 10 millions en allant, il faut lo payer na lo. Ye kue so lo ti sara, il faut lo payer na Isaac. Seleka ti Isaac lo financer ka, asara ni na ndo, asara ni na Ledger. DG ti la police. Lo gue ti gi nyen na Ledger ni kâ? Place ti lango ti lo ayeke kâ. Lo peut sara na mbeni ndo nde ape. Ti lo kue gi Ledger. Ye ti lo kue gi Ledger. Alingbi lo ape, lo gue ngbii lo bloquer auto ti type ni. Bon, mo mu nga auto ni, tongana mo wara mbangi na ya ni, mo wara mbeni ye, mo gue na auto ni quand même na direction générale ti gendarmerie. Ti lo, lo mu gi auto ni, yanga da ti lo laa lo gue na auto ni laa. Est-ce que c'est sérieux? Est-ce que vraiment ayeke sérieux? Et na so e peut ti zi yanga ape, parce que mo zi yanga, atene ayeke normal. Oui, lo yeke na droit titene lo nzi, et puis lo sara da na ya ti kodro ti lo, lo nzi. Mais a-ita, azo so kue anzi nginza asara ada so. Ambeni atene oui, Bangui ayeke na construction, azo ayeke construire Bangui actuellement so, ala fa na mbi en dehors ti azo ti pouvoir so anzi si aconstruire kâ, zo wa laa si aconstruire na ya ti Bangui? Mbeni fonctionnaire aconstruire. Senge fonctionnaire aconstruire. Peut-être lo construire da ti lo ade ahunzi ape, ou afâ da ni déjà na li ti lo. Azo so ayeke construire so ayeke azo so ayeke nzi na ya ti mama ni. Ou tongana mo yeke homme d'affaires, mo yeke proche ti pouvoir, mo yeke construire. Amolenge ti kodro so alondo na kodro wande ague aconstruire, afâ da ti ala tout na sese. Gi azo ti kâ laa ayeke construire, c'est tout. Construction ni so ala yeke ma tënë ni so, c'est ça. Mais en dehors ti azo ti pouvoir ti Bangui, zo wa laa ayeke construire? Zo ayeke construire ape. Mara kodro ti nyen? Il faut mo duti na ya ti pouvoir awe si mo peut ti sara ye. Tongana mo na ya ti pouvoir ape, mo peut ti sara ye pepe. Mo yeke na ya ti pouvoir, mo peut sara mbeti ti mo na mairie, mo peut sara mbeti ti mo na mbeni ndo, mo peut titene mo entreprendre mbeni ye. Mais tongana mo yeke na ya ti pouvoir pepe, mo peut ti sara ye oko ape. Est-ce que kodro laa? E ye kodro titene que mo yeke famille ti président, mo yeke famille ti président pepe, mo peut ti gue na Bangui sans que mo baa président, mo sara 3 semaines ti mo, mo kiri, mo sara ye ti mo na lege ni, aye ti mo kue ague na lege ni. Kodro so e ye so laa. C'est pour cela que e yeke dekongo. Et donc azo so kue ayeke symbole ti République tongana la police so na li ti ala ayeke général Bienvenu Zokoué, ala sara kua ti ala na lege ni. Pourquoi Bienvenu Zokoué apeut ti sara kua ti lo na lege ni? Et puis ye ni so e zi yanga e sara tënë awe so, c'est comme si e sara tënë na bo. Ka Touadéra ni honde lo yeke na doctorat ti prime à la médiocrité, prime à la bassesse. C'est-à-dire que zo ni anzi e dekongo, Touadéra ayeke oko nommé lo na mbeni poste ti responsabilité. Tongana ti so ti Isaac Zokoué so, Bienvenu Zokoué so, e yeke sara tënë so, Touadéra ayeke oko amu na lo oko mbeni nomination oko na ndö ni, lo ga contrôleur. Donc lo ga contrôleur parce que lo bénéficier, lo ga vrai kota si nzi awe laa. Donc Touadéra atene voilà. Donc lo hinga ti nzi bien, lo hinga ti détourner nginza ni, lo hinga ti sara ye ni, Touadéra ayeke oko kono lo na ya ti sarango ye ni. Nomination encore plus, plus. Et puis afamille ti lo angba atene, ouais, félicitations, l'élévation dans le vol, l'élévation dans l'escroquerie, l'élévation dans le vol. Kodro apeut gue. Hein? Kodro apeut ti gue na ndo wa na amartyr so? Zo apeut ti zi yanga ape. E ye Centrafrique ni aduti so ape. Lo yeke tambula tongana nyen na le ti azo ti gbe ti lo, parce que lo yeke DG ti la police. Donc lo yeke patron ti apolicier kue. Lo yeke tambula tongana nyen so ala hinga atene non seulement, bon, na ya ti réalité ni ahinga atene baa makanda ayeke ape. Et puis ga ye ti mara laa, mais lo yeke quand même brave. Acte ti bravoure ada, donc so apeut ti kanga le ni. Mais déjà bravoure ti mo akanga le ti acécité ti mo. Ngbanga gi na so. Mo mu encore yongoro maboko mo ga encore na ni. Escroquerie en bande organisée mo ga na ni. Intimidation mo ga na ni. Abus d'autorité, abus de pouvoir mo ga na ni. Et puis so gbia ti kodro ni ayeke baa, c'est comme si lo baa pepe. Wala mo yeke nzi mo ga na lo mbage ni si e hinga pepe, e hinga ape. Parce que ala yeke nzi ti ala kâ en réseau. Ala yeke nzi na mango tere atene baa gbia ni mu ti ni awe, baa ti ti mo laa. Ala yeke nzi na ya ti pouvoir ni kâ tongaso. Ala yeke nzi gi na mango tere. Ala na aprésident ni kue ayeke nzi. Hein? Le président ni, lo yeke na lawa so mbi tene, ye so ti lo, fonds spéciaux ti lo ayeke 1 milliard et quelque. Gi azo ni laa airi mbi yeke atokua ni na mbi. Lo yeke na 4 milliards ti fonds spéciaux. So kue so lo ngba ti nzi, président ngba ti nzi ti gue na ni. 4 milliards so kue mo gue na da ti lo même ngu titene mo nyon ayeke pepe. 4 milliards so mo gue na ndo ti lo même titene kobe mo te ayeke pepe. 4 milliards so tene lo mu nga mbeni 1 milliard. Comme lo yeke na, lo marié na wali use so, lo mu 1 milliard na oko, lo mu 1 milliard wala 500 millions, du nga budget ti ala, ala yeke gérer na afamille ti ala. So ala yeke na agba ti afamille so tongana afamille ti ala ga, ala peut ti voyer na ala ti mu nga na ala ye. Awali ti lo kue agbi, ye ti awali ni ayeke nga da nga ape gi cérémonie oko so. C'est-à-dire lo oko lo bloqué ni kue na kinyo, mo laa mo choisir ti mu deux wali. Mo lekere awali ti mo ma. Pouvoir a pouvoir. Pouvoir ayeke pouvoir. Awali ti mo aduti nzoni, même zo aduti nzara. Na e gue ti baa ya Birika, e gue ti baa ya Tina. Ayeke gue ti baa ala ni to ya, ague ti hunda ye laa, vrai bango ala ni to ayeke hundango ye laa, zo aga na mo so aga ti hunda ye, aga to Tina to ya. Ya dape mama, aduti ngbii, zo ni ati hon so, Tina akoto tere ti lo, amu na lo 200, 300 000 francs. Mais azo ague so, Tina kue ayeke gi tere ti lo, ti gi 500 ti mu pa, ti payer lege. Brigitte kue ayeke, ay, ta ya nga da nga ape so, ay, vraiment, ay, baa 500 laa. Non. Pouvoir. Ala baa martyr kodro so e yeke na ni so a-ita ti e. Baa Centrafrique ti e ni laa. Parce que e yeke na gbia ti kodro so ayeke rêver kota ye ape. Lo wani lo yeke sukula aduti ngu na yanga da ti lo. Donc tuyau, ngu ayeke na ya ti tuyau ti mo ape, lo tene ayeke normal akiri mo gi nga gi duti ngu awe. Lo wani, lo wani, lo yeke duti afoto ti so e yeke baa na amandio na anyen so atraduire centre ti pouvoir ni. Bonheur apeut duti daa ape, donc tongana mo na ya ti malheur agi normal, ka mo ga mo baa ni ge so nyen laa ni yeke na ni nyen. Donc mo kue alingbi mo kue mo duti nga gi tongana mbi kpi gue na ni. Mo ga mo baa lo, lo kiri lo kunda mo ye même 15 000 mo mu na lo tene merci, Nzapa abénir mo. So martyr pouvoir ti e. Kodro apeut gue na développement. Ayeke tongaso si zo oko oko ayeke payer tere ti lo. ARUS ayeke payer tere ti ala, aministre ayeke payer tere ti ala, DG ti la police ayeke payer tere ti lo. Et puis Bienvenu zo kue acomprendre ni. C'est pour ça que lo yeke payer tere ti lo na ndö ti terrain. Lo yeke na deux da ti étage, lo ngba ti wara da, lo yeke na acamion, lo yeke na ye tout. Et pourtant Maseka, jeune, lege angba ti zi na lo, bonheur angba. E hinga ye ti kekereke ape. Ala baa mara ti ye so lo sara en quelque temps. Lo buba ye kue. Amara ti nzi so lo nzi na ni so, lo buba ye kue. A-ita ti mbi, ayeke na ndö ti limo so si mbi tene na ala, mbi tene na ya ti semaine so mbi besoin encore ti tokua na ala invitation ape, ala yeke 430 actuellement. Chaque 15 heures demain, ala ga Score ada. Demain mbi yeke zi na ala dossier spécial Aruna, mbi gue na ala sur 2 jours Aruna. Après Aruna, mbi gue na ala na ndö ti Balalou, ministre ti secrétariat général ti gouvernement. Pourquoi Balalou na Aruna ayeke tongaso? Ala yeke tongaso. Et puis ala yeke na ya ti gba ti mauru. Ala baa Libyen so aga so, azo laa ayamba ala zo. Ayeke Balalou. Pourquoi Balalou laa ague ayamba ala, ayeke ministre ti affaires étrangères laa ague ayamba ala ape? Est-ce que place so Balalou ada so, mbeni zo apeut gue sara kua ti lo na place ti lo? Est-ce que ministre ti affaires étrangères apeut gue sara kua na place ti lo? Non. République adoit ti duti République. E doit ti mu na République fierté ti lo. C'est pas parce que Touadéra aga na li ti kodro ti e, kodro ni ati ti si e peut za ni ati tongaso pepe. E yeke ge titene e fa na azo kue que attention, kodro akodro, azo adoit ti respecter kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Donc Score ti ya ti lango so ayeke ande ngangu mingi. Ayeke kota Score. Parce que e yeke na aprofessionnel ti nzi, asioni aripu na li ti kodro ti e. Et Bienvenu zo kue, lo yeke exemple ti fierté pepe. Lani mbi baa lo, mbi gonda lo. Mbi tene baa pendere jeune tongaso, baa compétent, baa jeune tongaso, mbi gi nga ti baa gbe ni wala ti baa makanda wala tënë ti nyen ape. Mais parce que lo fa na e que lo yeke mbeni jeune so lo yeke brave, acte ti bravoure ada. Mais nzi ti lo, mauru ti lo, yongomo ti lo ahon ndo be ti kua ti lo. En principe, mbi na place ti Touadéra, mbi rapporter décret ti lo. Et puis akiri na kamba ti lo na peko. Ayeke zi lo de Bangui, atokua lo comme mbeni commissaire na mbeni commissariat. Et puis ayeke nga Bangui pepe. Agi mbeni lege ti kete kodro. Atokua lo kâ tongaso lo gue lo débrouiller na ni kâ, amu ada so kue so. Abaa ni, a évaluer, atokua na ndö ti lo inspection générale d'État, asara enquête, amu da ni akiri na ni na État. So impunité zéro so Touadéra atene so, c'est comme ça. Mais ti ala impunité zéro ni, ala yeke baa le ti azo ni si asara impunité zéro ni na ala. C'est pour cela que azo ti nzi. Et puis lui, il est en bande organisée avec les gens. Lo yeke couvrir ahomme politique, lo yeke couvrir Aruna, ala yeke na club ti ala. Et club ni so mo baa ni, c'est dangereux. Parce que même le ti Touadéra azi pepe, club so lo yeke na ya ni so lo yeke tourner ti pika Touadéra na ndö ti pouvoir ti mu kodro na ti ti lo. Parce que lo yeke na milieu ti azo so ayeke ambitieux. Lo yeke na milieu ti adangereux. Ala yeke tongana asangsue. Ala yeke kpo zo akpla kongo. Lo na ala laa ayeke ngoro. Lo na ala laa ayeke sara ye. Ils sont dangereux. Mais mbi, mbi yeke démanteler ala. Cas par cas, kapa na kapa, molongo na molongo ni. Mbi yeke sara kua ti ala propre. Parce que kodro adoit ti changer. Et ge ti accepter désordre ape. A-ita, mbi fa lunette noire, mbi gbu gere ti ala. Mais mbi na ya ti tambula laa. Ala kue ahinga le ti mbi, ala baa le ti mbi nzoni, ye ayeke na ya ni ape. Ala tokua mbi salaire ti mbi cœur. Mbi mu na ala rendez-vous demain. Mbi pensé Ngouandjika aga fade lo ma mbi, lo kpe ape, j'espère. Ngouandjika kpe ape, ka yanga ti mbi ni ma lame Gillette ni, lo kpe ape. Lo doit ti ma ni, lo mu ni lo gue na ni na Mandio kâ, parce que na Mandio lo yeke na tere ti koti, na mbage ti koti ti gbia ti kodro. Ala ma tere mingi, donc lo tene ni na mê ti lo titene lo hinga atene baa e sara ti ngia gi ape. Agi lame Gillette na lame Gillette parce que e tene kodro ague na dawa. Ayeke na ndö ti so si limo ti e ti laso ahunzi tënë na ala kekereke na ngoi tongaso 15 heures ala ga. Demain 15 heures ala ga. Kerembese ayeke lekere ala. Kua ti ala toujours. Mbi yeke za gi ala à l'aise. Gi à l'aise. Général à l'aise. Merci. Singila, ala ngba nzoni, Nzapa abata ala. Singila.